Hai, selamat datang ke channel Cikgu Ko. Jadi hari ini kita akan sambung matematik aliran kemahiran tingkatan 5 Part 2. Jadi kalau kamu suka video Cikgu Ko, jangan lupa subscribe channel Cikgu Ko, buka lonceng di tepi, like dan share video Cikgu Ko. Jadi hari ini kita akan tengok sintesis pelan dan tonggakan suatu objek. Lukisan pelan dan tonggakan pada 4 ukuran yang dihubungkan antara satu sama lain boleh membantu kita untuk melakar bentuk 3 dimensi objek tersebut dengan mudah. Jadi apa maksudnya di sini? Maksud dia ialah sebelumnya soalan beri satu objek yang 3 dimensi, betul? Lepas itu dia suruh kita lukis pelan dari arah Z, lepas itu tonggakan dari arah S, ataupun tonggakan dari arah Y. Suruh kita lukis unjuran ortogon mereka, betul? Tapi sekarang soalan beri unjuran ortogon, lepas itu suruh kita lukis 3 dimensi objek itu. Maksudnya sekarang soalan dia sudah terbalik. Macam mana cara nak lukis? Jadi yang paling penting adalah kita nak tengok ini tonggakan depan dengan tonggakan sisi di mana. Sebab tonggakan depan dengan tonggakan sisi kalau mereka letak kiri kanan tidak sama, jadi akan menyebabkan lukisan kamu pun ada lain sikit lah. Jadi pelan biasanya tak jadi masalah. Pelan memang kekal unjuran ortogon ialah di bawah. Jadi kita tengok contoh satu ini jadi sangat jelas tonggakan depan ialah di sebelah kiri, betul? Dan tonggakan sisi ialah di sebelah kanan. Jadi apabila kamu nak lukis objek itu, ini salah, ini apa pembetulan, ini ialah tonggakan sisi, yang ini ialah tonggakan depan, buku tes itu salah lah, Jadi macam mana kamu nak mula lukis objek itu? Langkah pertama kamu ingat langkah pertama kamu mesti lukis 3 garis yang biru ini, dan ini mesti 90 saja, dan ini ialah 135 lah. Jadi macam mana lukis garis ini nanti cikgu akan tunjuk cara macam mana lukis garis inilah. Tonggakan depan tadi kita sudah tengokkan, tonggakan depan ialah di sebelah kiri. Maksudnya di sebelah kiri ini lukisan kamu, unjuran ortogon kamu mesti letak di sebelah kiri. Sama. Jadi tonggakan sisi tadi kita tengokkan ialah di sebelah kanan, betul? Jadi maksudnya nanti kamu lukis di sini pun kena lukis tonggakan sisi ialah di sebelah kanan. Pelan biasanya kita ubah jadi pelan biasanya lukis di bawah. Jadi kalau ini kamu lukis terbalik maksudnya tonggakan depan kamu lukis di sebelah kanan dan tonggakan sisi lukis di sebelah kiri, maksudnya nanti gambar aja kamu salah. Dan juga lukisan kamu objek kamu semua mesti ialah ukuran sebenar. Maksudnya soalan beritahu kamu 5 cm, kamu mesti betul-betul lukis 5 cm. Kalau soalan beri kamu 10 cm, kamu mesti betul-betul lukis 10 cm. Maksudnya mesti ikut ukuran yang sebenar. Selepas lukis dengan ukuran yang sebenar, jika kamu gabungkan semua garis, ada nampak garis yang merah hijau ini, gabungkan semua garis. Jadi akhirnya jawapan sudah keluar lah. Dan jangan lupa kamu mesti labelkan semua titik pucuk-pucuk. Lepas itu panjang sisi dia semua mesti tulis. Lepas itu arah pandangan semua mesti letak. Jadi barulah gambar aja jawaban kamu adalah lengkap. Jadi tadi kita tengokkan tonggakan depan ialah di sebelah kiri, betul? Dan tonggakan sisi ialah di sebelah kanan. Jadi sekarang kita tengok contoh lain lagi, yaitu tonggakan sisi sekarang ialah di sebelah kiri dan tonggakan depan ialah di sebelah kanan. Maksudnya kiri kanan mereka sudah songsang dan pelan memang di bawah tonggakan depan biasanya pelan itu tidak kerja apa-apa, masih sama lukis, masih sama 3 garis ini, yang biru ini lukis dulu, dan ini 90 saja jangan lupa, dan ini 135 lah. Kalau kamu tengok soalan sekarang tonggakan sisi ialah di sebelah kiri, betul? Maksudnya sekarang yang di sebelah kiri kamu kena lukis tonggakan sisi dan tonggakan depan ialah di sebelah kanan, jadi tonggakan depan dilukis di sebelah kanan. Jangan terbalik Kalau kamu lukis terbalik nanti gambar aja kamu yang lukis itu salah. Jadi sama juga dengan cara tadi. Ukuran lukis ukuran yang sebenar, jadi sambung semua titik. Tapi semasa kamu sambung kamu mesti lucu balik gambar aja inilah. Lepas itu titik mesti pucuk-pucuk mesti diberikan. Lepas itu panjang sisi mesti tulis. Lepas itu arah pandangan mesti letak. Baru gambar aja kamu lengkap. Dan ada yang berkerucukan mungkin mereka pakai garis biru yang lain untuk tonggakan sisi di sebelah kiri dan tonggakan depan di sebelah kanan. Mungkin mereka pakai garis ini macam ini lukis.
Oke, ini pun boleh ya. Oke, maksudnya 90 derajat di sini. Oke, ini 90 derajat di sini. Dia somsan lah, oke. Lepas itu ini kais sontong yang ada di sebelah kanan, dan ini kais sontong yang ada di sebelah kiri. Maksudnya sekarang, oke, tongkatkan sisi di sebelah kiri kan, maksudnya tongkatkan sisi kamu lukis di sini lah. Oke, lepas itu tongkatkan depan di sebelah kanan kan, maksudnya tongkatkan depan kamu lukis di sini lah. Oke, lepas itu belah memang lukis di sini lah, oke. Sama. Sebenarnya jawaban dia sama, oke. Tapi dia memang bukan lukisan yang macam inilah, mungkin ya lukisan lain. Tapi jawaban dia memang sama dan boleh terima. Oke, seterusnya kita akan tengok latihan uji diri 5 soalan 1. Nanti cikgu akan tunjuk cara-cara macam mana lukis objek itu dengan menggunakan maklumat soalan yang diberi. Inilah gambar macam ini. Jadi kita tengok soalan 1 untuk uji diri 5. Ruang di bawah menunjukkan pelan tongkatkan depan, tongkatkan sisi bagi satu prisma tekak. Ketinggian prisma tekak itu ialah 5 cm, okey. Ini ketinggian maksudnya ini tinggi inilah, okey. 5 cm. Okey, lakarkan bentuk 3 dimensi objek itu. Jadi kamu pertama mesti semak di mana sisi dan depan. Jadi sisi ialah di sebelah kiri dan depan ialah di sebelah kanan, betul? Jadi kalau sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan, jadi mana satu garis biru kamu nak pakai. Okey, sama ada ialah ini garis biru ataupun ini, okey. Kalau ikut contoh tadi yang cikgu bincang, okey, ini kan sisi ialah di sebelah kiri, depan ialah di sebelah kanan, jadi dia masih pakai garis biru macam inilah, okey. Maksudnya 90 darjah di sebelah kiri ya. Tapi cadangan cikgu, kamu pakai garis biru ini ya. Yaitu 90 darjah ialah di sebelah kanan. Okey, bukan pakai ini Sebab kenapa? Sebab kalau sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan, apabila kamu lukis objek 3 dimensi ini, bagi tongkatkan depan dan belang ini, nanti kamu kiri kanan kena songsang. Kita tengok salah satu pucuk. Kamu nampak depan ini, K ialah di sebelah kiri, betul? Ada nampak? Sangat jelas kan? Titik K ialah di sebelah kiri. Jadi selepas kamu lukis, okey, depan kamu nampak K dia sekarang di mana? Ini ialah kiri, ini ialah kanan. Ada nampak dia sudah songsang, kiri kanan dia sudah songsang. Pelan pun sama. Kalau kamu tengok pelan B, okey, pucuk B. Kalau pucuk B di sini ialah di sebelah kiri, betul? Ada nampak? Tapi selepas kamu lukis objek 3 dimensi itu, you tengok B dia sudah menjadi di sebelah kanan. Ada nampak? Sebab itu kenapa cikgu tidak galakkan apabila unjuran ortogon yang diberi soalan, okey, sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan, kamu jangan pakai garis biru ini Kamu pakai garis biru ini. Maksudnya sudut tekak ialah di sebelah kanan Boleh faham di sini? Tetapi kalau bagi soalan tongkatkan depan di sebelah kiri, lepas itu tongkatkan sisi di sebelah kanan, okey, tak jadi masalah. Kamu masih boleh terus pakai okey. Garis biru ini, okey, tak jadi masalah. Sebab bagi depan di sebelah kiri, sisi di sebelah kanan, kamu pakai garis biru ini Semua kiri kanan atas bawah semua kekal sama, okey, tak jadi masalah. Jadi kamu boleh semak, tengok ini depan ini. Kita tengok salah satu pucuk, okey, kamu tengok K di sebelah kiri, betul? J ialah di sebelah kanan, ada nampak? Jadi apabila kamu lukis objek 3 dimensi, kamu tengok K di sebelah kiri, J masih kekal di sebelah kanan, okey, jadi tak jadi masalah. Okey, pelang kamu tengok pelang okey. L di sebelah kiri, betul? Lepas tu M ialah di sebelah kanan. Jadi kita tengok objek 3 dimensi. Kamu tengok L, okey, pelang kamu tengok dari atas kan. L di sebelah kiri, M di sebelah kanan, okey. Semua sama. Cikgu ulang sekali lagi okey. Jadi kalau depan di sebelah kiri, sisi di sebelah kanan, jadi kamu pakai garis biru bentuk macam ini, tak jadi masalah. Semua kiri kanan atas bawah kekal sama, jangan pergi songsangkan dia. Tetapi sebaliknya, kalau sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan, jadi lebih baik pakai garis biru ini jangan pakai garis biru ini. Kalau kamu pakai garis biru ini masih okey, masih jawapan boleh tepat betul tapi dengan syarat dia depan dengan belang itu kiri kanan di pucuk kamu semua mesti songsang apabila kamu lukis objek 3 dimensi. Kalau kamu pakai garis biru bentuk macam ini, kiri kanan atas bawah masih kekal sama, tak perlu pergi songsangkan dia. Jadi boleh faham sini. Jadi sebab itu cikgu galakkan kalau sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan, jadi kamu pakai garis biru ini.
Jadi seperti yang biasa kamu lipatkan kertas A4 kamu menjadi 4 sukuan dulu. Selepas lipat kamu ada nampak 4 sukuan. Jadi selepas itu kita nak lukis garis biru itu. Cikgu tadi sudah cakap kalau sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan. Jadi garis biru yang kita pilih ialah ini Ini ialah 90 darjah. Dan ini adalah 135. Jadi kita lukis. Jadi kita lukis garis biru ikut garis yang kamu lipat tadi sampai sampai sini sudah cukup lah. Garis biru kamu. Lepas sini sambung ke sebelah kanan. Ini sudah cukup lah. Setelah itu kita pilih ini Jadi macam mana lukis garis contoh ini Garis contoh ini cikgu sudah cakap ini adalah 135 kan. Mesti ada jangka lukis Jadi kamu letak di pusat yang tadi kamu lukis ini. Buat satu tanda yang kecil sudah cukup lah. Tanda yang kecil. Ada nampak? Lepas itu jalur letak di sini lagi. Buat satu garis yang bersilang Ada nampak? Ringan lukis ringan. Jadi lepas itu ini yang bersilang ini dengan titik ini kamu sambung bersama. Tapi ini jangan sambung lah. Kamu sambung dari sini. Kamu boleh lukis panjang sikit lah. Ada nampak garis contoh ini? Jadi lepas itu kamu padamkan ini Jadi seterusnya soalan sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan, belang di sebelah bawah depan Jadi kalau ikut gambar aja ini, sisi kamu lukis di sebelah kiri ikut soalan dia. Sisi di sebelah kiri, depan di sebelah kanan, dan belang ialah di sebelah bawah depan lah. Di mana-mana satu kamu nak mula lukis pun boleh Jadi cikgu mula dengan sisi dulu. Boleh? Dari sisi dulu, bawah kamu ukur dulu sebab kita lukis mula dari bawah lebih senang, betul? Bawah ini kamu lukis 5 cm. Selepas ini beritahu 5 cm. Jadi 5 cm. Lepas itu kamu lukis 2 cm 2 cm, 2 cm. Lepas itu 2 cm ini masuk lagi. Jadi kita lukis 4 sisi ini dulu. Boleh? Lukis dari sini kamu ukur 5 cm dari kosong sini. Lepas itu 5 cm di sini. Buat satu tanda ringan sudah cukup. Lepas itu 2 cm maksudnya sini ukur 2 cm. 1, 2 maksudnya 1 sini Buat satu tanda ringan. Dan tadi yang kamu tanda 5 cm ini pun ukur 2 cm ke atas. Dan ingat mesti dekat 90 darjah. Mungkin ada pelajar tanya, cikgu macam mana saya tahu pembaris saya ini letak dekat atau tidak. Jadi kamu boleh tengoklah garis yang kamu tadi lipat itu dia memang lurus pada pembaris ini. Sebab itu tadi kamu lipat bukan lipat sebarangan mesti lipat betul-betul 4 sukuan 1, 2. Jadi 2 cm di sini. Jadi ini kamu boleh gariskan lah. Lepas itu tadi di sini di sebelah kanan betul ada 2 cm masuk lagi sini betul. Jadi lukis 2 cm juga. Ini sama tinggi jadi maksudnya pembaris kamu boleh sambung tapi jangan lukis lah. Boleh sambung sebab kamu nak lukis 2 cm Di sini saya letak 10 lah. Pada masa yang sama kamu sini boleh ukur sama ada sini ada 5 cm atau tidak. Kalau ada 5 cm maksudnya garis tadi yang kamu lukis ini 2 cm tidak contoh. Tapi kalau kamu sini ukur tak ada 5 cm maksudnya garis ini kamu ada lukis contohnya. Jadi jika letak sini 10 jadi 2 cm maksudnya sampai 8. Lepas itu kita tengok garis contoh ni berapa cm? Bukan 1 cm garis contoh ni bukan 1 cm. Ini 1 cm hanya beritahu kamu tinggi di sini. Tinggi di sini adalah 1 cm. Boleh faham di sini? Tinggi di sini adalah 1 cm. Boleh? Maksudnya kamu ukur 1 cm, lepas itu buat tanda ringan di sini. Lepas itu kamu ukur lagi 2 cm masuklah di sebelah kiri, 2 cm masuk. Lepas itu 2 cm ke atas. Dan ini pun 2 cm ke atas. Lepas itu sambung 5 cm yang paling atas. Maksudnya di sebelah kiri kamu ukur 1 cm. Ini tak jadi masalah. Kamu ikut lurus garis inilah. Pembaris letak. Ukur 1 cm. Buat satu tanda ringan sudah cukup. Ini 1 cm. Lepas sini pun sambung 1 cm. Buat satu tanda sudah cukup. Jangan sambung. 1 cm. Lepas itu sambung lagi 2 cm ke atas. Betul? Jadi sini cikgu letak 4. Jadi sambung ke 2. Dan jangan lupa ini ada masuk 2 cm. Jadi sini kamu letak 2 cm. Macam mana kamu tahu dia tidak sengit? Tadi sini kamu sudah ukur 1 cm kan. Jadi pembaris kamu letak sini sambung lah. Tapi jangan gariskan dulu. Pada masa yang sama kamu boleh ukur sama ada sini ada 5 cm atau tidak. 8 sampai 3 ada 5 cm kan. Kalau ada 5 cm maksudnya garis kamu ada contoh lah. Jadi sini masuk 2 cm. Jadi dari 8 kamu lukis sampai 10. Jadi sudah lengkap lah. Jadi ada nampak garis contoh ini dia ada sambung. Jadi kamu pun boleh sambung. Dari sini kamu sambung ke sini
Walaupun kamu tidak tahu berapa cm panjang dia, jadi kamu boleh sambung lah, oke? Masih boleh sambung. Sebab sini kamu sudah lukis, sudah ukur dan betul-betul. Dan ini kamu sambung ke sini ya. Oke, ada nampak? Lepas itu sini ukur 2 cm lagi. Sampai kosong lah, buat satu tanda ringan. Oke, lepas itu yang 2 cm yang tadi kamu ukur sini ya, sambung ke sini. Jadi ini ya 5 cm oke. Oke, jadi sisi ya sudah lengkap. Jadi seterusnya cikgu lukis tongkatkan depan boleh. Oke, ada nampak? Oke, ini sebelah kiri, ini sebelah kanan, ini sebelah atas, sebelah bawah. Tak perlu tukar ataupun songsang dia sebab kamu sudah pilih garis biru ini ya. Jadi kamu tengok ini 2 cm, 1 cm, 2 cm. Jadi cikgu boleh ikut inilah, ada nampak 2, 1, 2. Oke, maksudnya nanti tak perlu ukur lah. Yang cikgu nak ukur ialah ini ya 8 cm, ada nampak? Oke, atas dan bawah 8 cm. Oke, tadi sini soal lukisan 2 cm, 1 cm, 2 cm. Jadi tak perlu ukur lagi. Cikgu sini terus sambung 8 cm, 8 cm, 8 cm, 8 cm. Oke, boleh faham di sini? Oke, jadi seperti biasa cikgu ukur di bawah dulu lah. Oke, 8 cm. Jadi kalau kamu tak nak garis kamu contoh, kamu boleh letak sini lah 1,14. Oke, boleh ukur 8 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maksudnya sampai 6 jadi sampai 6 di sini kamu boleh buat satu tanda yang kecil. Maksudnya ini 8 cm Oke. Lepas itu tadi saya cakap tinggi ialah 5 cm. Jadi sini kamu boleh ukur tinggi dia ialah 5 cm. Jadi kamu boleh bermula dengan 87 Sini letak 8, sini letak 7. Jadi 8 cm. 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya kamu lukis sampai 3. Jadi ini ada 2, 1, 2 kan. Jadi sini kamu pun tandakan 1, 2. Jadi tanda ringan 1, oke 2. Oke, tanda ringan lah. Oke, so cukup. Oke, selepas itu dari garis ini semua sambung 8 cm pada masa yang sama. Kamu semak dia ada 8 cm atau tidak lah. Kalau ada biasanya tak jadi masalah. Jadi kita ukur atas dulu Oke, sama juga cikgu sini letak 1,14 dan sini lah 9,6 Jadi ada 8 cm kan. Jadi maksudnya sangat cantik gambar aja ini. Terus sambung. Oke, 8 cm. Dan sini pun sambung Kalau sini ada 8 cm, sini pun ada 8 cm. Biasanya tengah-tengah tak jadi masalah lah. Jadi kamu boleh terus sambung. Oke, sudah lengkap untuk unjuran ortogon bagi depan Oke, dari arah depan. Seterusnya kita sambung untuk belang Jadi untuk unjuran ortogon belang bersama kiri kanan atas bawah. Oke, tak perlu ubah. Jadi sebab kamu sudah pilih garis biru bentuk ini, jadi tak perlu songsang arah dia. Jadi terus lukis kiri kanan atas bawah, tak perlu ubah arah dia. Jadi sama juga kalau kamu perhatikan ini 8 cm. Oke, lekat pada depan Oke, maksudnya nanti kamu sini 8 cm. Boleh? Lepas tu sini ialah 5 cm. Oke, kiri 5 cm. Kanan pun 5 cm nanti Sini ukur 5 cm. Lepas tu atas bawah 8 cm sambung macam ini. Oke, macam mana kamu tahu garis kamu tidak contoh. Jadi kamu boleh tengok pembaris kamu sini Ada nampak pucuk di sini. Ini sebenarnya adalah 90 darjah kan. Dan ini tadi kita lukis garis contoh ini ikut 45 darjah. Masih ingat separuh kan. Jadi maksudnya kalau garis kamu melalui pucuk ini separuh 45, 45. Biasanya garis ini kamu tidak contoh lah. Jadi seperti yang biasa cikgu letak sini 2. Jadi lukis 8 cm sampai 10 Oke, boleh? Lepas itu tepi sini kamu lukis 5 cm. Jadi kamu boleh ukur sama ada dia ada 5 cm atau tidak. Oke, sangat jelas ada 5 cm betul. Dari 5 sampai 10. Jadi kamu boleh terus sambung. Dan jangan lupa tadi ada 212 kan. Jadi maksudnya kiri kanan kamu kan mesti ukur 212. Jadi 2 dari 10 sampai 8 2. Lepas itu 8 sampai 7 1. Oke. Dan ini ialah 2 lah. Jadi kamu buat tanda ringan yang kecil sudah cukup Oke, dan kamu perhatikan garis ini ialah garis putus-putus. Apa maksudnya garis putus-putus? Maksudnya dari arah itu kamu tak nampak garis dia, tapi dia ujuk Garis putus-putus maksudnya dari arah atas kan. Kamu tak nampak garis itu, tapi dia ujuk Sebab itu dia ada garis putus-putus. Jadi sama nanti kamu kena lukis garis putus-putus juga Oke. Jadi sama juga kamu ukur Oke, 2 1 2 dulu. Ukur jadi 2. Letak 2 dan 3 ini Oke. Lepas itu kamu sambung ini garis putus-putus. Oke. Oke, lukis ringan sudah cukup sebab mungkin kemungkinan nanti kamu kena padang lagi. Jadi jangan lukis kuat Oke, jadi 2 garis putus-putus Oke. Jadi macam mana kita nak sambungkan semua titik. Jadi sangat senang Oke. Jadi kita sini lukis tinggi dulu 5 cm betul. Jadi sini cikgu letak 5 dan 10 lah Oke.
Jadi dari 5 lukis sampai kosong. Oke, jadi ini ya 5 sen. Lepas itu dari sini boleh sambung. Masih ingat ini berapa sen? 8 sen, betul? Dan ini pun boleh sambung. Ini ialah 5 sen. Di masa yang sama kamu boleh ukur lah. Sama ada garis kamu ada sengit atau tidak. Jadi cikgu lukis sini dulu 5 cm. Jadi sini ya cikgu letak 1 dan sini cikgu letak 6 Jadi memang junjung 5 cm, betul? Jadi boleh terus sambung. Lepas itu sini ya. Jadi sama juga cikgu sini letak 114, sini lah 96 jadi memang junjung 8 cm. Oke, jadi terus sambung. Jadi tengok sekurang-kurangnya 3D sudah keluar. Tinggi di sini ya 5 cm kamu ukur 212 jadi kamu boleh bermula dengan kosong lah. Oke, 15 supaya garis kamu tidak sengit. Oke, di 2 sini kamu buat satu tanda ringan dan di 3 sini kamu buat satu tanda ringan. Oke. Kamu tengok oke, dari arah sisi kan ini kiri kanan sebenarnya bentuk gambar aja yang sama, betul? Tadi kamu sudah ukur ini kan 2 cm, 1 cm dan 2 cm. Jadi maksudnya kamu boleh lukislah bentuk ini ikut bentuk ini ya. Masih ingat tadi kamu pun ukur sini ya 212, betul? Jadi sekarang yang kamu nak ukur ialah 2 cm masuk sini dan 2 cm masuk sini ya, bawah sini. Jadi maksudnya 2 cm kamu masuk sini dan 2 cm kamu masuk bawah sini. Oke. Jadi kita ukur ini ya 2 cm dulu. Jadi macam mana kamu pastikan garis kamu tidak contoh, kamu sambung 2 titik ini. Oke, cikgu letak inilah. Oke, 5 dan 10 Oke, ngangam ada 5 cm, betul? Maksudnya garis kamu tidak sengit. Jadi dari 5 ini jangan lupa kamu lukis 2 cm Jadi lukis sampai 7 Oke, 2 cm saja. Lepas itu bawah ini pun sama. Oke, sambung inilah. Oke, tapi jangan lukis jangan lukis dulu, sambung saja. Jadi sama juga cikgu sini letak 6 6 dan 11 Dan sini ya yang tanda kamu 1 cm yang ukur tadi itu. Semak ada 5 cm atau tidak, jadi memang ada. Jadi dari 11 cikgu lukis 2 cm masuklah. Oke, lukis sampai 9. Lepas itu garis sambung Oke, titik ini sambung ke titik tadi 1 cm tadi. Dan lepas itu titik ini sambung ke sini ya, atas contoh. Jadi ada nampak sebenarnya bentuk kiri kanan sudah jadi sama. Oke. Oke, lepas itu titik ini dengan titik ini kamu sambung, titik ini dengan titik ini kamu pun sambung lah. Oke. Jadi titik ini dengan titik ini kamu pun sambung jadi semua kamu sambung. Mungkin ada yang pelajar tanya, cikgu macam mana tahu ini ada garis boleh sambung sebab tadi kamu sini sudah lukis. Ada garis penuh yang kamu boleh nampak kan. Maksudnya dari arah depan di sini kamu nampak garis di sini. Sebab itu baru ada unjuran ortogon garis penuh di sini. Betul? Jadi sebab itu di sini semua ada garis sambung. Maksudnya sini kamu sambung Jadi pada masa yang sama kamu pun boleh semak lah. Sama tadi ada 8 cm atau tidak. Oke, dari 2 sampai 10. Oke, ada 8 cm. Jadi kamu terus sambung. Jadi kita sambung Oke, tepang ini. Oke, pada masa yang sama kamu boleh semak sama ada dia ada 8 cm atau tidak. Oke, ada. Oke, dari 4 sampai 12 jadi ada 8 cm. Jadi ini di tepang jadi kamu masih boleh nampak dia. Jadi kamu boleh lukis garis penuh lah. Oke, sambung saja. Lepas itu kamu sambung garis ini Oke, garis ini. Jadi kamu sambung sebab dia sudah ditutup oleh permukaan ini depan ini, betul? Maksudnya dari arah depan sekarang yang kamu nampak ni sebenarnya kamu tak nampak garis inilah. Jadi ini kamu mesti letak garis putus-putus. Nanti kena ada pembetulan gambar aja lagi nanti kita buat pembetulan sikit. Sebab ada yang kita kena tukar jadi garis putus-putus Dan garis putus-putus ini sebenarnya daripada garis putus-putus ini, betul? Sebab kamu tengok dari arah atas, kamu tak nampak dia tapi dia ujuk Maksudnya garis putus-putus ini kamu boleh padan Lepas itu kamu pun sambung ini garis putus-putus sebab kamu tak nampak dari arah depan ini Sebab dia sudah ditutup oleh permukaan ini. Ada nampak? Dan sama juga garis putus-putus ini daripada garis putus-putus ini, betul? Maksudnya ini kamu boleh padan Oke, jadi sudah lengkap gambar aja dia. Tapi kena buat pembetulan sekian sebab ada yang garis kita tak nampak dari arah depan ini. Kita kena tukar dia menjadi garis putus-putus. Jadi apakah garis kita kena tukar jadi garis putus-putus? Pertama, ini betul? Dari depan kita hanya nampak garis ini dan garis ini, betul? Tapi ini dua garis dia sudah di belakang jadi kamu tak nampak dia. Jadi ini kamu kena tukar jadi garis putus-putus. Oke, tak perlu padan sangat besar lah sebab kamu kena lukis garis putus-putus. Ada sedikit kesan pun tidak apa. Tapi ingat ini mesti garis penuh Ini. Sebab kamu dari depan, arah depan kamu nampak garis ini sangat jelas Jadi ini garis penuh. Tapi dari sini sampai sini semua garis putus-putus Sama juga dengan ini. Oke, semua tukar jadi garis putus-putus. Oke, lepas itu kita tengok dari tepi sini.
Ini semua kamu boleh nampak dengan mata kamu sangat jelas. Dan ini garis kena padang, oke, sebab ini tak ada garis. Kenapa tadi ada garis kita lukis ini? Sebab kita tadi nak ukur tinggi dia kan, sebab dia ujuk. Jadi kita padam besar sikit. Jadi ini garis tadi yang biru tadi itu semua kena padam. Yang lebih itu supaya tidak kacau. Oke. Apa saya makan ini garis pun kena padam sebab ini tidak ujuk, betul? Lepas tu ini garis pun kena padam sebab ini tak ujuk. Oke, dan ini mesti garis putus-putus, betul? Ini pun sama garis putus-putus sebab dia di belakang. Maksudnya semua ini kamu kena tukar jadi garis putus-putus. Tapi jangan padam terlalu besar sebab kalau kamu padam terlalu besar nanti kamu garis tak nampak. Oke, sebab tadi kamu sudah ukur sangat susah kan. Garis putus-putus sampai sini. Oke, cukup. Lepas tu sini sambung. Dah nampak? Oke, ini tukar jadi garis putus-putus juga. Apa lagi garis ada nampak? Sini kan? Sini semua garis putus-putus. Maksudnya banyak pembetulan kena buat. Oke, jadi ada pembetulan lagi. Ada lagi Ini betul. Ini pun kena garis putus-putus sebab dia sebenarnya ditutup oleh permukaan ini Tapi garis ini mesti garis penuh oke? Hanya sini garis putus-putus. Sebab kamu dari sekarang tengok arah ini ini kamu boleh nampak dengan jelas dan ini kamu tak nampak, oke? Tapi dia ujuk dan ini pun sama garis putus-putus sebab dia di bawah kan, ditutup oleh permukaan ini Oke, seterusnya jangan lupa jadi kita kena letak itu pucuk-pucuk kan. Lepas tu panjang sisi jadi semua kena letak. Jadi kita letak yang kita tahu dulu. Oke, ini tadi kita sudah letakkan 2 cm, 5 cm. Jadi ini kita boleh letak 2 cm di sini. Nah, ini ialah 8 cm kan. Oke, ini kena letakkan 2 cm di sini. Dan ini pun 2 cm. Lepas itu mungkin kita boleh letak tinggi di sini ialah 5 cm. Kamu boleh letak pembaris di sini Oke, kamu boleh tulis sini ialah 5 cm Oke. Supaya kita tahu ini ialah 1 cm yang tempat kosong inilah. Jadi mana panjang kena lagi? Ini kita sudah tahu 5 cm sebab ini sama 5, 5, 5. Jadi ini 8, 8, 8, 8. Jadi semua garis sudah tahu sudah label. Jadi tak jadi masalah. Jadi sekarang kita nak labelkan ialah pucuk-pucuk. Jadi pertama kita labelkan pelan dulu, boleh? Lebih senang sikit. Jadi pelan, jadi kamu tengok kiri kanan masih kekal sama. Atas bawah pun kekal sama. Jadi tak perlu songsangkan dia sebab kita pakai ini garis biru bentuk ini. Jadi sebelum ini cikgu sudah cakap kalau lukis di depan maksudnya titik ini kamu nampak dulu, betul? Lepas itu diikuti oleh titik yang belakang dia, oke? Jadi ikutlah, jadi maksudnya di sebelah kiri atas kamu nampak titik P dulu, lepas itu diikuti oleh O, lepas itu M, lepas itu P, oke? Titikkan. Maksudnya di sebelah kiri atas ini ialah titik P, O, M, lepas itu sini ialah B. Lepas tu di sebelah kanan atas, oke, I, J, L, C. Nampak I dulu lah, lepas tu ikuti J, L, C di sebelah kanan atas. Oke, titikkan di sini. I, J, L, C. Seterusnya kita tengok garis putus-putus ini Sebelah kiri kita nampak dua titik iaitu N dan S dan di sini kita nampak K dan F. Jadi terus titikkan. Maksudnya sinilah, oke. Sini ialah N. Dan sini ialah S. Lepas itu, sini ialah K. Dan sini ialah F. Lepas itu kita tengok di sebelah kiri bawah. Oke, nampak Q dulu. Diikuti oleh R, T, A. Jadi sini kamu letak Q, R, T, A. Lepas itu, tengok di sebelah kanan bawah. Nampak H dulu. Lepas itu diikuti oleh G, E, T. Oke, titik H dulu. G, E, T. Oke. Jadi sudah lengkaplah semua pucuk sudah titikkan. Jadi langkah yang terakhir kita letak itu arah pandangan masih ingat. Jadi ini sangat jelas arah pandangan di sini adalah pelan, betul? Kalau kamu tengok gambar aja ini, oke, sinilah tongkatkan depan di sebelah kanan. Dan saya sudah cakap, kalau tongkatkan depan ialah di sebelah kanan, maksudnya arah pandangan ialah dari sebelah kiri, betul? Ke arah kanan itu. Maksudnya sini kamu boleh tulis anak panah. Oke, maksudnya ini ialah arah tongkatkan depan. Jadi sangat jelas oke. Jadi tongkatkan sisi lah dari arah sini dari arah kanan oke. Jadi kamu boleh letak anak panah. Lepas itu tulis tongkatkan sisi Oke, jadi sudah lengkap gambar aja kamu. Bagi titik pucuk-pucuk oke, mungkin ada yang belajar keliru. Cikgu kenapa kita hanya tengok pelan saja? Dua ini tak perlu tengok.
Jadi sebenarnya kamu boleh pilih mana-mana satu, tengoklah. Oke, sebenarnya tak kisah mana satu arah pandangan sama ada dari belakang, depan ataupun sisi, dan memang mengandungi semua pucuk-pucuk sudah. Oke, maksudnya kamu pilih salah satu lah untuk labelkan pucuk-pucuk dia. Oke, dan biasanya kita pilih senangkan. Jadi maksudnya soalan ini kalau kamu pilih ini label ataupun pilih ini label pun boleh. Oke, boleh tolong kamu lebih senang untuk labelkan pucuk. Dan cikgu tadi pilih ialah pilih pelang inilah untuk labelkan. Jadi sampai sini saja untuk soalan 1 uji diri 5. Jadi kamu tolong cikgu buat semakan juga kalau ada garis atau pucuk-pucuk letak salah. Jadi kamu boleh komen di bawah lah, oke, untuk ingatkan cikgu. Dan sampai sini saja untuk video ini. Kalau kamu suka video cikgu Ko, boleh subscribe ya channel cikgu Ko. Tekan lonceng di tepi, like dan share video cikgu Ko. Jadi kita jumpa lagi pada video yang seterusnya, oke? Bye-bye.